On défend par contre à droite du point, hein, tout le monde se réveille. Ah mais regarde Chelsea, ils ont mis 10-11 ans et les chercheurs. Ah, je vous dis, c'est mon piège. Attends, elle a regagné. Non mais Chelsea, Ça va, ça va nous rater. Ah non. allez, on a des machines, on a des machines. Genji. C'est venir par la droite probablement. Piège, il était- Ouais, c'est... Il arrive à gauche. On rotate. Le Rain est déjà mid. Moi aussi d'ailleurs. De toute façon, t'es là. Oh, y'a un Genju derrière, sur nous. Le Rain est très Il loin. est sur moi. Je te laisse sur le Le Rain. On le Mais pue, on là, le pue. non. De toute façon, t'es là, t'es là. Ah, je suis mort. Le Rain, il a pris mes... Oh, derrière, y'a un soldat. Avec une Zarya. Il rotate, faites gaffe. J'ai presque plus de shield. Ils sont cadés, tous cadés. Huge KD, huge KD. Putain, mais t'en fais tous les jours, toi. C'est quoi ça passe, Timoth? Ah, c'est pour le POTG. Celle-là est main. Ah, I need healing, please. Thank you very much. Attention à ma frappe de feu. Ouais. Ça repasse à gauche, j'ai l'impression. Non, oui, oui. Oh, Non, si. Oui. Si. Ah, moi j'ai vu tout de suite, ça fait qui, c'est beau. y'a une Moira derrière nous. Ouais. Il me fout sur le point. Laissez-la, laissez-la, laissez-la. Ah oui, il faut la stagger les gars. Putain, vous êtes cons, on la teabag alors. Ah putain mais ouais. Y'a un faucheur maintenant, y'a plus de soldats. Ouais, j'étais vraiment une machine funky là. Ouais, j'ai mis collé, j'ai mis collé. T'es vraiment le meilleur rainer de la commu après Jude. Hein. Ah. Ils ont pris un faucheur, attention. Hein. Ils passent au... Ils vont faire tout le tour, je pense. Zarto, recule. Ouais, ils ont pris un faucheur, on l'a dit, je sais pas. Au top, ils sont au top. Ils font tout le tour, ils font tout le Ils tour. arrivent là, ouais, ils arrivent vers moi là. Genji derrière nous. Wow. En plus, j'ai tué le Genji. C'est pas fini, Lazaria elle est one, viens avec moi, Zelda. T'es où C'est bon, je l'ai. Y'a la Moira derrière encore. Voilà. Attends, Tranquille les gars. Ah, là ils ont tout claqué en plus. Hein. On arrive. Tranquille, hein. On est là, hein. On a là, hein, tranquille, mais on n'a pas la pression, on les a tous exterminés. Ils ont passé top. Mais t'as cadé non? Pour qu'ils soient tous morts comme ça là? Même pas, j'ai juste sous le cadet de Ouais, Reinhardt. il a solo KD de Reinhardt comme un lâche. Bon bah tu sais, hein, ça nous a gagné le fight peut-être, tu sais pas. Faucheur, je sais pas où est-ce qu'il est. Hein. Il est au top, mais. Il est à droite, je pense, quelque chose. Oh bah, gros pif. Juste le... On Non, les il agresse. slip plus. Attention, on se cache. Recharge plus vite. Faucheur qui passe en haut à gauche, en haut, au-dessus de toi, Ah, Kevin. Ah, j'ai raté. Faucheur, no shadow. What? What is the marteau pilon? Ah, piège. Arrête. Genji sur moi là, s'il vous plaît. Ah, le monsieur il est one. Genji sur le point. Je vais vous aider. Funky revient. Genji sur le point. C'est bon, je l'ai eu. Ah le Genji. Il est Il est mort. Ne touche pas. Y'a un Lucio! Non. T'as mis pas comme ça pour un monsieur, hein. Je l'ai tué! Belle défense. Putain mais ce Genji de mort quoi, il m'a pas lâché les bases quoi. Ça, il est l'hôpital. Et le Brésil. Ah. Ouais le Brésil surtout. Carnaval, Rio. Attention. C'est l'anniversaire de sa sœur aussi. Ah bah, ça, On va à c'est gauche. sympa qu'il ait Ils vont jouer mode bâtard, je pense. Coach, Ouais. Oh là, ils ont une Symmetra, une Moira. Regardez vos pieds. Sur le piège.
Ok, un bastion. Ah non. Qu'est-ce que c'est qu'un bastion? C'est une Ouais, Sintra. ils ont teamé tracker. Mon jeu. Le Zolda et Proche One. solo. Vas-y, go, go, go. Rien n'a plus de shield. Oh, il y a des toiles, je sais pas où, mais. Bon, les gars, GG. Bon, ça c'est fait. Et merci d'être venu. Hein. Ouais, on l'a protégé. C'est vraiment. Ah, le Une premier fille à KD, moi. 30 secondes de jeu.